Jangan lupa perhatikan selalu lato-latomu kawan, karena ini bisa memberimu keturunan. Ups. Oke, jangan lupa berpelumas ya, agar naik turunnya enak ya, karena kalau naik turunnya enak ya, pastikan start engine-nya enak, dan kalau tidak berfungsi ataupun patah, bisa jadi mesin Anda tidak bisa hidup pada saat di hutan nanti. Oke, kalau ada saran boleh via komentar ya sob.